I will take you through the non-motor commercial claim process, which we, an ideal insurance company, and in most of the insurance broker and as well as insurance companies follow this process. Okay. So I think you have you are getting training from all the underwriters and all about the products which are involved in non-motor business. So, what are the products are there in non-motor? Can you give me an idea? Motors means fire, burglary, CPM, CR, IAR, GMC, GPA. Okay. All these are, I think, non-motor. All these are non-motor, but particularly I take care of only commercial products or claims. We claims of commercial products. Like there are different kind of LOBs, unlike motor and health. In commercial lines, there are different kind of LOBs like property, engineering, marine, liability. Okay. So, which are the product come under property? Fire and IR. These two LOBs come under property. Okay. And engineering, which are the policies? Engineering, all this. ER. I am asking you. हाँ, engineering तो ER policy देते हो. And yes, engineering. ER comes under engineering and IR to industrial all risk. IR comes under property. Fire and IR comes under property. CR তো যাবে না এখানে তো কোনো মেশিনারি ইকুইপমেন্ট থাকে না আপনি বলুন CAR, EAR, machinery breakdown, CPM. আচ্ছা না আপনি যে কি বললেন ওই প্রথমে চারটে বললেন না ওটা নিয়ে আমি বললাম No. I'm talking about the LOBs. There are three or four types of LOBs: fire, engineering, marine, liability. Okay. So fire and IR come under property insurance. CR, ER, CPM, MBD, this come under engineering line of business. Then marine, all the transit policies, different kind of transit policies are there. Open policy, specific policy, STOP, export, import, all these come under marine. And there is liability, like public liability, DNO, then CGL policies are there. Credit also? Credit also come under liability. So I give you a brief idea of the line of businesses which fall under commercial lines. So you have a now idea whenever you will interact with the client, you can suggest him or advise him if he needs a property or engineering or marine or liability policies. So property policies are mainly the operational policy, and these engineering, these are like project policies or the property which are not yet operational. Like this is a building, you are carrying activities in this building, so this is a operational policy. I mean, it is being operated on. But in engineering policy like CR, ER, why it is project policy? Abhi tak start nahi hua na. This is under construction. Whenever something is under construction, you cannot give a operational policy to them. Though it is not related to claim, but still, if you get a fair idea about the policies which you can sell or which you cannot, that is why I am telling you. Suppose a client has asked you that I have a project, so what are the policies you can offer me? So you can suggest him that okay, you can get a CR policy or ER policy, fire policy you cannot give. Okay. So now I will take you through the process of the commercial line claim. Though we have a team here, not only in Kolkata, in Bangalore and Mumbai, Delhi, there are teams who will take care of your claims. Whenever you have been intimated with a claim from the client, will just
get the information from you, and then पूरा process will follow the process only. You don't need to intervene or you don't need to do anything about the claims. But still, जब भी आप client के पास जाओगे, they always have this kind of question related to claims. So आपके पास अगर fair idea होगा कैसे process है या क्या करते हैं, तो you can advise him more. तो this is the process. Can you see it from the okay? Intimation to ideal insurance broker. Whenever there is any loss, client intimate the claim to us. There are specific IDs like I am taking care of the claim, Shotru is there and Chotu is there. So the mail IDs will be shared with you. Rajiv ji has our mail IDs. So you can share it with client. They will directly send mail to us that yes, we have suffered a loss, so we want to intimate a claim to insurance company. Next step is there is a particular format we have for claim intimation, because without some basic details, insurance company will not entertain your claims. Right. So we will share the format with the client. So I'll Means claim form or claim format, not claim form. This is the claim format. In most of the brokers and insurance company actually follow this format. Okay. So the basic information, 19 information we require to intimate a claim, like policy number. You need the policy number. Date of loss is very much important because there shouldn't be any delay. You need to intimate a claim immediately. Whenever you are having the information about a loss, whether it is small or big, you need to intimate. There shouldn't be any delay. Few policies, property policies, has a particular condition regarding the intimation of claim, like fire policy. There is a condition that if you fail to intimate a claim within 14 days, insurance company has all the right to deny your claim. So it is very much important, okay, to inform a claim immediately. That is why date of loss is important. Then item damage. You know, it is very clear what are the items got damaged in your claim, like your building, your stock, your machine. whatever. In case of marine policy, your consignment, what is damaged. Okay, you need to mention that. Yeah. In brief, all these details are mentioned. In brief, just in under items damage, you can write building and stock. Or if you want to give more information, you can write that also. Okay. But we just go through your intimation format wherever required. We just suggest client what needs to be written. Okay, it's not that whatever client is giving us, we are just forwarding the same to insurance company. Oh. Okay, we properly check hota hai. Then is property identification number. It is related to engineering. You can ignore this one. List and serial number, again it is not necessary or it is not mandatory when you are intimating the claim. Cause of loss is again mandatory, because this cause of loss will with this cause of loss we can identify if your claim is falling under this particular policy. Suppose you have taken policy for, you have taken fire policy, machinery, you have a machine and you have taken fire policy and machinery breakdown policy. So suppose there is a claim of breakdown and you are giving us a fire policy number, because most of the time insured doesn't have knowledge which claim falls under which policy. So that is why cause of loss is important. Then I will suggest client that sir, your claim is not falling under this policy, do you have any other policy? So if they are having a machinery breakdown policy, then I will lodge the claim in machinery breakdown policy. That is why cause of loss is important. Okay. Then loss location again is important, where surveyor will visit. Also that location should be covered in your policy. Huh. What are the policies which are location specific? Huh? Loss of location address. लोकेशन कौन कौन पॉलिसी में मेंशन रहता है? लोकेशन स्पेसिफिक सीपीएम पॉलिसी में है, सीआर पॉलिसी में तो ऑलरेडी मेंशन ही रहता है, उसमें तो एड्रेस मैं पूछ रही हूँ लोकेशन कौन कौन पॉलिसी में मेंशन रहता है, लोकेशन इंपॉर्टेंट कौन कौन
कौन पॉलिसी देगी? मेरे को सीपीएम का मैं ज्यादा उतना नहीं है, लेकिन सीपीएम में तो रहता है आपका, बाकी आप बताएं। सीपीएम में ही नहीं रहता है। सीपीएम में नहीं रहता CPM में सीपीएम नहीं तो रहता अच्छा, मैं जस्ट अपनी नॉलेज के लिए आपसे पूछ रहा हूँ। सीपीएम में पॉलिसी में जैसे लोकेशन जो मेशनरी एक जगह में रहता है या वो फ्लोटर में जाता है, वो तो स्पेसिफाई करना पड़ता है वहाँ तो। जनरली सीपीएम पॉलिसी में क्या होता है, आप प्रोजेक्ट जो मशीन होता है वो आप कवर लेते हो सीपीएम में। हाँ। थोड़ा सा डिबेट कर रही हूँ यहाँ से। प्रोजेक्ट जो होता है अब चाहे लाइक तो स्टॉप करो सर। नहीं मीन्स ओके, ये क्वेश्चन आ सकता है सबके लिए, इम्पोर्टेंट है। आपका मशीन जो आप कवर लेते हो मेनली प्रोजेक्ट मशीनरीज होते हैं लाइक एक्सकेवेटर, डंप पार्ट। सो ये एक लोकेशन से दूसरी जगह जाना होता है। ये प्रोजेक्ट खत्म हुआ दूसरी जगह जाता है। इट्स नॉट नेसेसरी कि एक साल से वो एक ही जगह पे काम करेगा। सो जनरली आपका सीपीएम पॉलिसीज आर नॉट लोकेशन स्पेसिफिक। मोस्ट ऑफ द पॉलिसीज यू विल फाइंड दैट फ्लोटर पॉलिसीज। सपोज कोई प्रोजेक्ट चल रहा है 2 साल से 3 साल से, then you can mention the location there in the policy. Otherwise in 90% cases you will find that this is a floater policy, locations are not mentioned. At the time of claim we will ask for the location detail. लेकिन कई मतलब जो थोड़ी देर पहले आपने बताया कि এখানে অনেক জায়গা যেখানে থাকে যেখানে আপনার লোকেশন মেনশন থাকে না, পার্টিকুলার একটা লোকেশন নেই ওই সাইডেই যেটা Exactly, mention থাকে, I got you. Which are the policies are location policies? All the property policies are location specific. IR, IAR, CAR, EAR, all this, even MPD. হ্যাঁ ওটা তো বেসিক্যালি একটা জায়গাতেই যেটা কাজ হচ্ছে। একদম। If your location is not mentioned in your policy, then this location is not covered. We have ওটা তো মেনশন থাকবে একদম। প্রচুর ক্লেম আসে এরকম যে at the time of intimation only we find that the location, even the location address is not correct. Suppose आपने सही लोकेशन दिया है, किसी वजह से आपका पिन कोड गलत हो गया, कुछ गलत हो गया, then also it is not covered. अच्छा, पिन कोड में गलती हो, आप कोलकाता की जगह दूसरी जगह चला जाएगा ना वो। पिन कोड अगर गलत होगा तो एरर हो गया कि then you need to get a endorsement pass. Exactly. So that is why location is very much important. थोड़ा सा भी इधर-उधर है, your location is not covered in the policy. You need to get an endorsement done. That is why policy, after issuing the policy checking is very much necessary. कि ये सब कुछ सही से है ना, लोकेशन भी सही से दिया है ना। Okay. So that is why loss location address. Contact person name whom surveyor will contact. Generally we advise कि give someone's name who is well aware about the loss, estimated loss. हाँ ये थोड़ा है। अभी why estimated loss is important? In 90% cases insured tells me that madam this is not possible to give you an estimate at this time because we have just suffered the loss and there are suppose it is a stock claim. So all our stock got burned. So just how can I give you? Or in case of machinery, I don't know which parts got damaged. So how do I give you the estimate of loss? Now why estimate loss is important? Because based on loss estimate, insurance company appoints surveyor. There are 3 categories of surveyors, A, B, C. And all these categories of surveyor, insurance company appoint based on the estimate of loss. Suppose claim estimate is 15 lakhs, insurance company will appoint C category surveyor. If it is 20-25 lakhs, they will appoint B category surveyor. These are IRT approved surveyor and these are the guidelines. The C category surveyor cannot exceed 15 lakhs. 15 lakhs. I don't remember the exact amount. Depends on the amount insurance company appoints surveyor. Suppose there is a claim of crore. Insurance company may appoint a surveyor from Mumbai. Okay. Because the surveyor actually assess the loss. So the more the experienced surveyor, they will give you an independent report or they will scrutinize the claim or assess the claims more properly. Means there are some different agencies they are doing this kind of job or No, not different agencies. There are surveyor firms. Many surveyor firms. You will get. They are under insurance company. No, they are not under. They are independent. Independent. But IRD approved. Okay. They are totally independent.
You cannot just say that insurance company उनको बताया कि ये कर दो तो उन्होंने कर दिया. They cannot do that. Surveyors are independent body. Okay, there are surveyor firms and there are individual surveyor as well. Surveyor firms are like a company, like Ideal. There are people are working in under those survey firms, and independent surveyor, he is doing his job alone. So insurance company empanel those surveyor. They are not working under insurance company. They are independent. They will submit their report independently. Insurance company cannot influence their decision. There are audit from the IRD also. So surveyor needs to answer them कि आपने ये फाइल में ऐसा कैसे किया या ये फाइल में कैसा ऐसे हुआ. तो क्लाइंट का तरफ से काफी बार आता है सर्वेयर तो इंश्योरेंस कंपनी का है, ऐसा नहीं है. ठीक है, तो ये इसलिए एस्टिमेटेड लॉस इज इम्पोर्टेंट. अभी अगर आपके पास एक्चुअल एस्टिमेट लॉस आपको पता नहीं है, सपोज आपका मरीन क्लेम है, ठीक है, आपको पता नहीं है एक्सीडेंट हुआ है, लेकिन आपके पास कंसाइनमेंट वैल्यू है, सपोज आपका इनवॉइस वैल्यू इज 10 lakhs, तो आपको देखने में लग रहा है कि अब मेरा तो आधा माल डैमेज हो गया. तो व्हाट आई विल सजेस्ट इन शॉर्ट कि ओके, इफ यू आर सेइंग दैट 50% मटेरियल गॉट डैमेज, give the estimated amount on a higher side like 60% or 70%, give us the amount. Same for other claims also. Suppose you have a stock of 5 crore, तो बाहर से देख के आपको लग रहा है मेरा पूरा माल जल गया है, so give us an amount like 80% of your amount. 5 crore का 80%, 4 crore 80 lakhs. Means 9th जो estimate loss है वो important माने important. Many companies like Lombard, Tata AIG, you need to register claim online before intimating the claim. They have a registration portal. आपको रजिस्ट्रेशन पोर्टल में जाना है, क्लेम वहाँ पे रजिस्टर करना है, उसके बाद वहाँ से डायरेक्टली जाता है. तो when you are registering a claim in portal, this estimate amount you need to give there, otherwise your claim will not get registered. Okay, so this estimated amount is very much important. And any other information relevant, if you if client thinks that I should give an intimation like they have called fire brigade or they have done a fire, so they can mention this in point number 10. Okay, so this was the next step, I mean the second step. So third step is collection of policy underwriting details. Like in our claims team, we just get the policies from Saiba. We have an internal software Saiba, you have heard of, Saiba. Okay, you got the training of Saiba. Okay, we'll get that also. So from Saiba we get the policy details. If we need to check back papers, because for suppose they are intimating a claim, I am seeing that part is not covered in the policy, so I will check the back papers. I will check the back papers if they have filled up the proposal form, they have mentioned about it or not, because आपको भी पता होगा client हमेशा ही बोलता है मैंने तो सब लिया है covered, everything is covered, आपको आप देख लीजिए. So that is why you check the back papers, you get the documents from the underwriting department. Arrange for appointment of surveyor or investigator. Investigator is required for mainly GPA claims, or in case of anywhere there is a fire loss or any type of loss where the amount is quite high and insurance company or surveyor thinks that a forensic is required to know about the cause of loss. ये भी बहुत होता है, अभी हो रहा है. तो for surveyor appointment we follow up with insurance company to get the surveyor even if it is Sunday or it is a holiday, because claim तो बोल के नहीं आते. So we try to arrange the surveyor from insurance company. Insurance company give us the details of surveyor and contact details. Then survey is done. Surveyor will visit the loss location. They will contact the concerned person and they will visit at a convenient time. It's not that surveyor will visit suddenly. They will call the person. They will fix a time and they will visit. Within 24 hours or 40? No, there is no TAT like that, because suppose surveyor is coming from Delhi or Mumbai, they need to book a ticket. और इंश्योर्ड कंपनी के इंश्योर्ड की तरफ से भी कोई प्रेजेंट होना चाहिए ना वहाँ पे. तो सपोज कोई हॉलीडे है बीच में, तो देयर इज नो टैट लाइक दिस, बट
In most of the cases, surveyor tries to attend the survey within 48 hours. In case of spot survey, you have heard about spot survey in marine claims. If there is an accident, highway पे accident हुआ है, truck पड़ा हुआ है, तो spot survey is required. Surveyor will immediately visit the spot. मतलब अभी अपने 12 बजे इंटीमेट किया, सर्वेयर विल रीच देयर बाय 4, कहीं पे भी हो. तो इंश्योरेंस कंपनी और सर्वेयर का ऐसे पैनल रहता है. So after the visit, surveyor will issue a LOR. What is LOR? LOR is letter of requirement. They will jot down all the points and what are the documents required. Primarily, different claims require different documents. Set of documents. It can be 30, 40 or 5-6 documents. Whatever it is, they will give you an LOR, letter of requirement. Also, they will make a joint inspection report at the time of survey. Joint inspection Report. What is joint inspection report? When they will visit the loss location, they will write everything. They will jot down what are the losses. Suppose you are saying मेरा 50 बैग डैमेज हो गया. Surveyor will write that and insured will sign कि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो. At the time of assessment आप बोल रहे हो कि insured बोले मेरा 100 बैग डैमेज हुआ है. Surveyor will not listen to you because they have made a joint inspection report. That is why I always suggest insured, if you are not confirmed or if you are not able to quantify the loss immediately, do not sign the joint inspection report. Just ask the surveyor that you will quantify and you will get back to you, the surveyor. So in that case, surveyor can prepare his own joint inspection report and write that अभी तक quantification हुआ नहीं है. So joint inspection report is again very important. So we always insist surveyor to make a joint inspection report. That is all claims team का job है. आपका कोई role नहीं है इसमें. But जानना अच्छा होता है कि आप अगर क्लाइंट के पास जा रहे हो तो क्लाइंट कुछ पूछे तो you can answer him. तो submission of document clarification by insured as per requirement listed out by the surveyor, investigator and insurer as early as possible. So as per the LOR, insured need to submit documents. Based on those documents, surveyor may have queries कि इसमें ये क्यों दिख रहा है, या हो सकता है कि they have listed out 30 documents, insured doesn't have those documents. 30 out of 30 they are submitting 20 documents. So surveyor may have queries based on those submitted documents. Surveyor ने query का insured ने जवाब दिया. In each step we help insured to make the reply, to arrange those documents, or actually what documents the surveyor is talking about. LOR देख कभी-कभार insured को समझ नहीं आता कि ये क्या देना पड़ेगा मुझे. Maximum time ही नहीं होता. हाँ, most of the time ऐसा होता है. और insured का ये भी एक रहता है कि broker will make those documents, but that is not true. Broker will not make. Broker will help you to arrange those documents or make those documents. आप बनाओ, I will check and I will let you know if it is correct or if any changes is required. Okay, I am always there for that. Okay, so after submission of documents, all the documents, surveyor will finalize his report as well as assessment. Surveyor will share the assessment with insured, keeping they will not share the survey report, but they will share the assessment in most of the time. But in case of PSUs, surveyor doesn't want to share the assessment with us or with the insured. But the process is surveyor will share the assessment and get the consent from insured. कि okay, मेरा assessment के हिसाब से आपका इतना loss बन रहा है, you give us consent, so we can submit the report to insurance company. So after sharing the assessment, we from Ideal Insurance, we go through the assessment. If we find it in order, we suggest insured that you can give consent. Also, we ask insured if he is having any concern about this assessment. If he thinks that the assessment is not right or surveyor didn't consider any part, so we again get back to surveyor that this is our concern. Please recheck and share a revised assessment.
ये भी होता है, ऐसा नहीं है कि सर्वे ने फाइनलाइज कर दिया असेसमेंट सो दैट इज करेक्ट और यू कैन नॉट चेंज इट. If you have any concern and if you think there is a problem in the assessment or something needs to be changed, you can do that. Okay. Again, but time taking. Again, it is obviously time taking, survey revising, and ये भी होता है surveyor agree नहीं करता है, surveyor is not agreeing with your point or whatever representation you are doing, surveyor is not agreeing. ये होता ही रहता है. This is a time taking process. In case of mud income generally नहीं होता है क्योंकि छोटा मोटा क्लेम रहता है और बहुत ही डायरेक्ट असेसमेंट होता है. बट इन केस ऑफ प्रॉपर्टी क्लेम्स देयर आर लॉट्स ऑफ पॉइंट्स, सो ये चलता रहता है. इन सम केसेस वी नीड अ मीटिंग विद द इंश्योरेंस कंपनी एज वेल कि सर्वेयर सुन नहीं रहा है. बहुत अभी भी चल रहा है कि सर्वेयर सुन नहीं रहा है, मीटिंग चाहिए, ये हम लोगों का प्रेजेंटेशन है, आप भी सर्वेयर के साथ बैठो, वी यू नो वी अरेंज मीटिंग विद सर्वेयर, इंश्योरेंस कंपनी. तो काफी कवर चलता है, केसेस होते हैं ऐसे. तो आफ्टर गिविंग द कंसेंट, सर्वेयर विल सबमिट हिज रिपोर्ट टू इंश्योरेंस कंपनी विल प्रोसेस द क्लेम एंड अगेन इंश्योरेंस कंपनी मे हैव सम क्वेरीज बेस्ड ऑन द सर्वे रिपोर्ट. दे विल आस्क द सर्वेयर एज वेल एज इंश्योर्ड और ब्रोकर. So we need to comply with those requirement. Then insurance company will process the claim and share the discharge voucher. And on submission of discharge voucher and KYC document, if the claim amount is more than 1 lakh, you need to submit KYC document. So then the amount will get processed from insurance company. So this is the whole procedure for commercial claims. This one is each for every claim like CR here. For each and every claim. Basic process is this only. Okay. For every claim. Not for health or GPWC claims. Okay. The next slide is for loss control. This is entirely related to claims only. You do not have any part in this. But again, how we can help the insured as well as insurance company, like salvage management, effective recovery mechanism, prompt visit to site of loss. So what is salvage management? What is salvage? Do you have any idea? Salvage means for এটা যে মানে আমি মোটরাই ওইটাতে বলছি, ওইখানে যে কাজগুলো যেটা গাড়ি কাজগুলো হলো ওর যে স্যালভেজগুলো যেটা থাকে মানে যেটা কাজ করার পরে যেটা বেঁচে যায় ওটা ইন্স্যুরেন্স কোম্পানি ওটাকে সেল করে দেয় অনেক সময়, নাকি যেটা নিজে নিয়ে ওটাকে একটা জাস্ট সার্টেন অ্যামাউন্টটা যেটা exactly the parts which got damaged or the asset or property which got damaged in that event, that is called salvage only. सपोज आपका चेयर का क्लेम है, ठीक है, ये चेयर जल गया आपका पूरा, तो यू आर टेकिंग अ क्लेम फ्रॉम इंश्योरेंस कंपनी. बट अगेन दिस हैज सम रेसिडुअल वैल्यू. आप कबाड़ी को भी बेच दो तो यू विल गेट सम 100 rupees, 200 rupees, whatever it is. In cases it can go up to crore. So that is called salvage. What is salvage management? We help insurance company or surveyor arranging salvage buyers. If the claim or the salvage value is more than 5 lakhs, there is a CBC guidelines from IRDA. CBC guidelines from IRDA that you need to go through a tendering process. टेंडर करना पड़ेगा आपको. 5 लाख से ज्यादा होगा तो ऐसे आप किसी को नहीं दे सकते हो. Publish an advertisement in the newspaper. They will quote for your salvage and you will give the salvage to the highest bidder. Okay, so that is salvage management. So we help insured and insurance company, क्योंकि इससे क्या होता है आपका लॉस सबको तो इंश्योर्ड को तो पूरा ही मिलता है, लेकिन जो salvage का अमाउंट अगर ज्यादा हो तो इंश्योरेंस कंपनी के पास कम पैसा उनको देना पड़ता है, आउटगो कम होता है तो आपका लॉस रेशियो भी कम हो जाता है. ठीक है. Prompt visit to site of loss. We always insist surveyor, जैसे आप पूछ रहे थे, if there is any TAT of 24 hours, 48 hours, so we just ask insured surveyor to go to the loss of site immediately, and we accompany with them in many cases where the amount is more than the amount estimate of loss is more like in crores or more than 50 lakhs.
we accompany with survey to get a feel of that location कि इंश्योर जो बोल रहे ठीक है कि नहीं, और इन लेटेस्ट स्टेज सर्वेयर अगर सर्वेयर का कुछ क्वेरीज रहे तो मैं भी देख के आ सकती हूँ कहाँ पे क्या था, कैसा लॉस हुआ है, क्या नहीं, वी टेक फोटोग्राफ्स, सो दैट इज व्हाई आपके पास एक आइडिया होता है लॉस का. So these are few things. Compromise for legal. In many cases which insurance company has repudiated the claim or there is any discrepancy in amount. मान नहीं रहा है, ना सर्वेयर मान रहा है ना इंश्योर्ड मान रहा है, तो you can go legal. Sorry. हाँ, you can go legal. आप कंज्यूमर फोरम जा सकते हो, आपको पता है ना? हाँ. तो आप कंज्यूमर फोरम जा सकते हो. You can take advice from lawyer. So we have some few lawyers with us from which you can take advice. Okay. If you have any query. Compromise for legal. এটা যেটা আপনি লাস্টে যেটা বললেন এই যে অ্যাডভোকেট যেটা এই রয়েছে ওটা কাদের দিক দিয়ে মানে মিন্স ব্রোকারের কাছ থেকে মানে যেটা আছে না we can arrange for a lawyer for insurance because when you are going to consumer forum insurance company will appoint a lawyer from their side, so also insured will need a lawyer as well. So we can suggest him that you can go to this lawyer, he or she is good, he will represent insured in court. Okay, so some advice तो हम लोग सजेस्ट करते हैं लॉयर के लिए, ठीक है. और ये भी सजेस्ट कर सकते हैं कि do not go for legal because you will not get anything or the order will be not favorable for you. अच्छा, it depend करता है बट আমরা অ্যাডভাইস ওটা ওই রকম মানে দেখে নি ওটা we also advise for this. তাহলে ওদেরও সুবিধা ছোট সুবিধা না. কभी कभार क्या होता है ওরা অনেক জিনিস না বুঝে বলে না আমি এখানে চললাম, আমি কোর্টে যাব, সাপোজ এখনই একটা ক্লেম আছে, claim is only for 1,70,000, insurance company is offering 1,20,000 and insured is fighting for the last 7 months for 20,000 rupees. 20,000 के लिए insured is fighting for, and as a broker I also had to, मैं सर्वेयर इंश्योरेंस कंपनी के साथ फॉलो अप कर रही हूँ for this 20,000 rupees, and lastly insurance company told me that okay we are settling the claim in 1,20,000, for the rest of the amount for 20,000 you can go to court. मुझे बोला कि मैं आपके इंश्योर को मैं थोड़ी ना बोलूंगी कि आप जाइए कि जाके कंज्यूमर फोरम में केस कीजिए, because then advocate fees will be more than 20,000 and केस कब तक खींचेगा आपको कुछ पता भी नहीं है. So this is our role only to advise insured whether he should go to court or not, or which advocate they should appoint to represent them. Okay. So next slide is for gross assessed loss. This is a pure technical, technical thing which again not related to you, and this is for claims team. For us, how the loss is assessed. There is a specific steps, one by one you need to go. आपको पता है कि आप पहले सैलवेज डिडक्ट कर सकते हो और ना पहले अपना इंश्योरेंस डिडक्ट करते हो, आपको इसी स्टेप को फॉलो करना है. You need to follow these steps only. So what would be the gross assessed loss? You have a total assets lost with you, like insured is suffering 5 crore rupees. So again, what are the things you will deduct from that 5 crore? What are the amounts you will deduct from that 5 crore? You will not get that 5 crore totally. So first you will deduct depreciation. What is depreciation? Depreciation ये एज वाइज जे পার্টস হলো কি যে জিনিস থাকলো ওর উপরে যেটা লেস হয়, যেমন আমি এই চেয়ারটা পারচেজ করেছি 100 টাকা দিয়ে, আজ এক মাস পরে কি এক বছর পরে তো ডেফিনেটলি এর দামটা তো 100 টাকা থাকবে না, কিছুটা তো ডেপ্রিসিয়েশন হবে, 10% 5% কেন হবে না, বেড়ে যাবে না. চেয়ারটা কিনতে গেলে আপনার 120 টাকা লাগবে চেয়ারটা কিনতে গেলে. ওটা তো এখন যে আমি 120 টাকায় যেটা কিনবো হয়তো এর দিয়ে বেটার জিনিস পাবো, কিন্তু এই যে এক বছর ইউজ হয়েছে ওর জন্য আর কি ডেপ্রিসিয়েশন হবে না. আমি একটা নতুন জিনিস যখন কিনছি ওর জিনিস ওটা আর এটার মধ্যে তো ডেফিনেট পার্থক্য থাকবে. सो डेप्रिसिएशन इज आपका जो यूजेज होता है उसके वजह से आपका जो वैल्यू लेस हो जाता है. अकाउंटिंग डेप्रिसिएशन एंड क्लेम्स का डेप्रिसिएशन इज डिफरेंट. ओके,
तो डेप्रिसिएशन इज आपका अगर प्रोडक्ट और आपका एसेट जो भी आप क्लेम कर रहे हो जितना यूजेज हुआ है आपका उस हिसाब से आपका प्रोडक्ट का वैल्यू लेस हो जाएगा, राइट? बिकॉज आप जब आप क्लेम ले रहे हो आप आज के डेट में जो वैल्यू है उस वैल्यू के हिसाब से आप क्लेम ले रहे हो। तो अगर आपने पॉलिसी इन केस ऑफ फायर मार्केट वैल्यू पे लिया है तभी आपका डिप्रिसिएशन डिडक्ट होता है, अदरवाइज इट इज नॉट नेसेसरी कि आपकी सारे पॉलिसीज में डिप्रिसिएशन डिडक्ट होगा, नहीं होगा। कौन से पॉलिसीज में डिप्रिसिएशन डिडक्ट नहीं होता? डिप्रिसिएशन मींस इसमें नॉन मोटर में तो डिप्रिसिएशन का जो पार्ट्स है वो आप लोग दे सकते हैं, अदरवाइज जैसे जिस तरह से मोटर में है उसमें तो डिप्रिसिएशन चार्ज होता है। I cannot say about motor, Okay, but fine. in case of commercial products, the policies which are हाँ. reinstatement basis policy, हाँ their depreciations are not deductible. हाँ রেজিস্ট্রেট যদি কাস্টমার যদি রেজিস্ট্রেটমেন্ট বেসিসটা সিলেক্ট করে মানে ওটা তো যদি না হয় তাহলে যা মার্কেট প্রাইসটা আছে ওই প্রাইসটা ওকে কনসিডার করবে। In case of fire policy, you can choose whether you will take a market value policy or reinstatement policy. Engineering policies are inbuilt reinstatement value policy. You cannot choose. Inbuilt reinstatement value policy you cannot choose. Okay. So in case of market value, the depreciation will be deducted. Otherwise, you will get the full amount. আচ্ছা But in engineering policies, in some cases, depreciations are deducted. I'm not going into that deep. Okay. So first depreciation will be deducted, then the salvage already you know what is salvage. Salvage will be deducted, then under insurance. What is under insurance? You know? রাফলি How good? মানে যেমন একটা প্রপার্টি আছে তো বিল্ডিংটা আছে, হ্যাঁ বিল্ডিংটা আছে, সেই বিল্ডিং এ ভ্যালু আছে 100 টাকা, ভ্যালু আছে কিরকম ভ্যালু আছে আপনি জানেন? সে মার্কেট ভ্যালু মার্কেট ভ্যালু লাইক মানে আমি কিনতে গেলে 100 টাকা লাগবে। হ্যাঁ ওকে, তো 100 টাকা লাগবে কি ওর বুকস ভ্যালু আমার আছে 100 রুপিস। আমি বুকস ভ্যালু এন্ড অনেক সময় যারা এরা অ্যাকাউন্টস যেটা বুকস এ যেটা দেখায় কি ওদের শো করে না কি আমার এটা যেটা মার্কেট ভ্যালু আর বুকস ভ্যালু সেম রাখে অনেক সময়। আচ্ছা ঠিক আছে ওটাকে বাদ দিয়ে দিন, আপনার ধরি যেটা মার্কেট ভ্যালু যেটা 100 রুপিস রয়েছে ওটা যে আমি ইন্স্যুরেন্স করব 100 রুপিস, ওই 100 রুপিস না করে আমি যদি 80 রুপিসে যদি করি দ্যাট ইজ আন্ডার ভ্যালু। But in market value termটা না খুব tricky. Don't use market value or market price. Suppose if you want to buy a property in Hajra, you know you need to spend crores. আমি তো জাস্ট ওটা না আমি আপনাকে বলছি what is market value. Market value of this building will be in crores. But आप जब कंस्ट्रक्ट करोगे इस बिल्डिंग को आपको करोड़ नहीं लगेंगे। ना So your reconstruction value, not your market value. Okay. Or if you want to reconstruct this building, then that value should be your sum insured. But again, if you need to buy this chair, that is your purchase price. It is not reconstruct. Reconstruction basically মানে কি আমার যদি আমি যদি বিল্ডিংটা যে ইন্স্যুরেন্স করছি আমার যেটা আপনি বললেন ওই ল্যান্ডটা তো সেই জায়গায় থাকবে, যদি কোনো ড্যামেজ হয় বিল্ডিং এর ড্যামেজটা হবে। বিল্ডিং এর ড্যামেজে ইউ ক্যানট টেক পলিসি ফর ইওর ল্যান্ড, বাট ল্যান্ডের জন্য কিন্তু আপনার মার্কেট প্রাইস বেড়ে যায়। আর ওই কনস্ট্রাকশন কস্টে যেটা আছে ওইটাই যেটা রয়েছে যদি কোনো রকম ড্যামেজ হয় তো আমার ওইখানেই যাবে রিকনস্ট্রাকশনে, ওইখান রিকনস্ট্রাকশন ভ্যালুটা যেটা রয়েছে আমাকে ওর উপরেই সেটেলটা করতে হবে একদম। বাট এট দ্য সেম টাইম আপনি যখন পলিসি সাম ইনসুরড নিচ্ছে, সাপোজ ইওর বিল্ডিং ইজ 10 ইয়ার্স ওল্ড, তো মোস্ট অফ দ্য টাইম হোয়াট ইনসুরড ডাজ, বিকজ মাই বিল্ডিং ইজ 10 ইয়ার্স ওল্ড, আফটার ডিডাক্টিং দ্য ডেপ্রিসিয়েশন দে টেক দ্য সাম ইনসুরড কি আচ্ছা ওই টাইমে 10 বছর আগে এই বিল্ডিং বানাতে আমার 50 লাখ টাকা লেগেছিল, so they took the sum insured as 50 lakhs. But আজকের ডেটে দাঁড়িয়ে whenever there is any claim and if your policy is on reinstatement value, then if you take a sum insured of 50 lakhs, then your building is underinsured because you cannot reconstruct this building in 50 lakhs. So always whenever you are taking a policy, you should actually add a
some kind of escalation whenever you are taking. Suppose you are taking a policy for machine, you have purchased the machine 5 years back, then that machine costed around 10 lakhs. Now when you will, you will get that machine or purchase that machine, you will not get it in 10 lakhs. That machine costed now 15 lakhs. If their machinery is obsoleted, then the immediate the brand should be the same. But if that particular model is obsolete, then the immediate model you can take. Suppose you have purchased a AC, or in case of electronics goods generally the model get obsolete. In case of electronics good, जो टीवी आप 5 साल पहले खरीदे थे आज आपको नहीं मिलेंगे. तो उस मशीन की जो भी आपका ब्रांड है और मॉडल है, एग्जैक्ट सेम मॉडल और सेम कैपेसिटी दैट योर OEM विल ऑफर यू, कि ये सेम काम करता है आपका, तो दैट यू कैन गेट फ्रॉम योर OEM ओनली. दे विल गिव यू ये सेम मॉडल, वो मॉडल अभी नहीं है, उसके जगह पे ये मॉडल आ गया है, तो यू कैन गेट द वैल्यू ऑफ दैट मॉडल. बट सम इंश्योर्ड आपका आज के डेट के प्राइस का रीस्टेटमेंट वैल्यू का होना चाहिए. ये बहुत प्रॉब्लम होता है, और इन मोस्ट ऑफ द केसेस दिस अट्रैक्ट्स अंडर इंश्योरेंस, जिसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम होती है कि एट द टाइम ऑफ सेलिंग पॉलिसी आप लोगों ने बताया नहीं था जो आपका रोल है. आपने बताया नहीं था कि मुझे इसका लेना है या मुझे क्यों लेना है. इंश्योरेंस कंपनी आपको आज के डेट में दे रहा है ना क्लेम, उसी पैसे का, तो इंश्योरेंस आप पुराना लेंगे तो क्यों देंगे आपको? संभव नहीं. या इंश्योरेंस हो गया. पॉलिसी एक्सेस तो मैंडेटरी डिडक्टेबल, कि इतना अमाउंट तक का आपका क्लेम नहीं मिलेगा. some amount or percentage, whichever is higher, or exactly whichever is higher, or minimum. Like in case of fire policy, 5% of claim amount or maximum 10,000 for a sum insured of 10 crore up to 100 crore. क्या है? सेम ही. सेम है. हाँ, वो तो आप बता सकते हो, उतना मेरे को ध्यान में नहीं. 25,000. अच्छा, मैक्सिमम minimum 25. Minimum 25,000, and if it is more than 100 crore, that is 5 lakhs. तो ये आपका डिडक्टेबल है. इसका भी क्वेश्चन आता है, ये एक्सेस आप काट लोगे, क्यों लोगे, इसका कम नहीं कर सकते? नहीं कर सकते. फिक्स है वो तो. फिक्स्ड है फ्रॉम IRDAI. सो दैट इज योर नेट असेस्ट लॉ. वो तो ज्यादा अगर आपका हायर डिडक्टेबल अगर जाता है तो आपको प्रीमियम में थोड़ा सा मिलता है, रिलैक्सेशन मिलता है. तो वही मैं बोल रहा हूँ, कम नहीं कर सकते हो प्रीमियम ज्यादा करके भी. बस इसके बाद एक इंस्टेटमेंट प्रीमियम डिडक्ट होता है इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से नॉमिनल अमाउंट का. पॉलिसी एक्सेस के बाद भी ये लिस्ट. हाँ, ये होता है. पॉलिसी एक्सेस तक सर्वेयर देता है. जो रिस्टेटमेंट प्रीमियम होता है इंश्योरेंस कंपनी डिडक्ट्स. व्हाट इज रिस्टेटमेंट प्रीमियम? वैल्यू पॉलिसी. व्हाट इज रिस्टेटमेंट प्रीमियम? आपने एक सम इंश्योर्ड लिया था 100 रुपीज का, ठीक है. विद इन 3 मंथ्स आपका क्लेम हो गया, आपने 50 रुपए का क्लेम ले लिया, तो आपका सम इंश्योर्ड इज नाउ 50 रुपीज. आपने 50 का क्लेम ले लिया है ना. तो अगेन अगर ये आपका जो 9 मंथ्स अभी ड्यू है, उसमें अगर कोई क्लेम आ जाएगा, तो योर प्रॉपर्टी और योर एसेट इज अंडर इंश्योर्ड बिकॉज सम इंश्योर्ड इज ओनली 50 रुपीज. तो व्हाट इंश्योरेंस कंपनी डज, वो जो क्लेम होता है उसी से वो प्रीमियम काट लेता है कि टू reinstate दैट प्रीमियम और टू मेक इट 100 रुपीज अगेन फॉर दैट 9 मंथ्स they will deduct a premium. That means your in coming 9 months your sum insured again 100%. Your sum insured is again 100. Right. Okay, that is called restatement. Premium is nominal. Very nominal because pro rata basis में वो प्रीमियम काटते हैं कि आपका 50 सम इंश्योर्ड के लिए 9 मंथ्स का प्रीमियम कितना. Okay, that's good. এটা তো অনেক ভালো জিনিস. हाँ, तो पड़े ना. इन केस ऑफ मशीनरी लॉसेस अगर आपका टोटल लॉस होता है तो आपका पॉलिसी कैंसिल. अपने टोटल लॉस हो गया, पूरा क्लेम ले लिया, आपको पॉलिसी कैंसिल है ना. आपको फिर से पॉलिसी लेना पड़ेगा. ये चेक लिस्ट है, बेसिक चेक लिस्ट फॉर फायर क्लेम्स. क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होता है, बहुत ही बेसिक डॉक्यूमेंट्स है एंड इट चेंजेस विद द क्लेम और टाइप ऑफ क्लेम्स. जैसे क्लेम चेंज होता है, आपको पता है फायर में देयर आर 12 पेरिल्स आर कवर्ड, तो अकॉर्डिंग टू द क्लेम और कॉज ऑफ लॉस द डॉक्यूमेंट विल चेंज. But these are the basic documents like claim form, claim bill, मतलब कितना क्लेम कर रहे हो, statement of incident, क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, quotation repair estimate,
आपको देना पड़ेगा, रिपेयर बिल पेमेंट वो आपको देना पड़ेगा जो आप क्लेम कर रहे हो। न्यूज़पेपर कटिंग मेट्रोलॉजिकल, न्यूज़पेपर कटिंग इन केस ऑफ fire or any storm inundation lot. Meteorological report is for same only if there is a storm. Forest no industrial na for picture was Picture is industrial, this is a transmission line. transmission. Okay, if there is any fire loss or anything or अगर कोई पे बारिश हो गया, there is a storm loss, you are saying there is a storm and my building got damaged. But surveyor is not local, so he is coming from outside, he doesn't have any idea if there was any storm or not, so they will ask for a meteorological department report if there is to know about the speed of the wind, Okay. agar if it is falling under storm or not. Who will arrange this report? In short, they will, claim आपका है, वो लेने के लिए जो चाहिए आपको ही देना है. Everything will be arranged by insured only. They will apply to a meteorological department and they will issue a report if there is any meteorological department. Okay. Intimation to police if there is a burglary or theft claim, you need to intimate to police. This is a part. This continuing here, salvage value quotation, fixed register. Checklist for engineering. Almost all the documents are same as fire, but because it is an engineering claim, few documents are different from fire loss. That is a service engineer report. If it is a machinery loss, you need to give a service engineer report, what parts got damaged and what is the cause of loss. That is service engineer report. Then the log book you need to maintain for a machine, when the machine was last operated. Okay. Salvage quotation? Salvage quotation for the salvage buyer. Salvage buyer. Salvage buyer. I was talking about if you want to retain that salvage, you need to give your retention rate and as well as you need to get quotation from the salvage buyer as well. Present replacement cost of the similar type of machine to check the adequacy of sum insured, जो आपको मैं बता रही थी कि मॉडल चेंज हो गया तो नेक्स्ट मॉडल का देंगे वो. पैरेलल जो भी रहेगा उसको. हाँ जो भी रहेगा वो देंगे. ठीक है. Marine claim, the very few documents are required in case of marine claim like invoice, LR, monetary claim letter, damage certificate. That's all. And in case of theft, burglary, accident, you need FIR or GD. FIR, no, claim bill was what? The amount you are claiming from insurance company, that is claim bill.